Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Andira Anastasia Syarudin dengan NIM 23365620104 Prodi Sistem Komputer. Nah, di video kali ini saya akan menjelaskan pemasangan kabel UTP menggunakan konektor RJ45 bertipe Cat 6 dengan kabel tipe strike. Adapun alat dan juga bahan yang umumnya kita gunakan yaitu kabel UTP atau kabel LAN. Terus ada konektor RJ45 yang saya gunakan ini tipe Cat 6. Adapun juga tipe yang lain. Seterusnya ada tang crimping. Ini pun tang crimping khusus untuk konektor Cat 6. Seterusnya ada tester. Nah, selanjutnya kita ke tahap pemasangan konektor RJ45 ini ke kabel UTP atau kabel LAN. Nah, pertama-tama kita harus mengupas kulit luar kabel LAN ini dulu dengan menggunakan tang crimping. Nah, setelah kita mengupas kulit luar dari kabel LAN ini, terdapat 8 kabel yang terlilit. Nah, pisahkan setiap pasangan kabel, luruskan dan susun sesuai urutan standar tipe strike, yaitu putih orange, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat. Luruskan dan rapikan. Setelah itu, perhatikan baik-baik apakah urutan warnanya sesuai atau tidak. Di sini urutan warnanya sudah sesuai. Setelah kita sesuaikan, kita lanjut ke pemasangan konektor RJ45 ke kabel LAN. Setelah memasukkan kabel UTP ke konektor, seterusnya masukkan konektor ke tang crimping. Nah, tekan kuat sampai terdengar bunyi klik. Nah, proses ini membuat pin logam RJ45 menembus isolasi kabel dan terhubung ke kawat tembaganya. Lakukan hal yang sama dengan kabel yang satunya lagi. Dorong sampai hingga rapat. Setelahnya kita akan mentester hasil dari pemasangan kabel LAN ini ke konektor dengan menggunakan tester. Nah, dapat dilihat. Nah, karena semua indikator lampunya menyala, maka pada pemasangan kabel tidak terpasang dengan baik dan tidak terjadi noise atau dan lain sebagainya.